Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит өссө биир сааскы күнүммүттэн истиҥ эҕэрдэ буолун бүгүн. Муус устар үһүс күнэ, субуота, эһигинниин бу сарда бииргэ буолабыт Алена Антонова. Уонна Михаил Сергеев. Дьэ онуттан хас биирдии күн туох эрэ ураты дааталаах ото күннэрдээх буолар диэн ото мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук бүгүн Саха Республикатыгар булчут күнүн бэлиэтиибит. Онон туох бар булчуттар олох булт тема муннукка таабыт көрөөччүбүтүн барыгытын эҕэрдэлиибит. Чахчы даҕаныттан Отор кэминэн сааскы булпут саҕаланыаҕа эһиги биллэн турар өттүк харалаах илии тутуурдаах кэлэгитэ баҕарабыт уонна өрүү байанайгыт мичиҥнии турарыгар биһи баҕарабыт. Итиэн өттөн бүгүн аан дойдуга ылан көрдөххө бэчэрииҥкэ күнэ эбэтэр истиҥ киэһэ күнэ онон бу киэһэни доҕоттордуун дьиэ кэргэни кытта таарарга мээнэх бар эмиэ төрүөт буолуон сөп. От историяҕа эмиэ бэлиэ түгэннэр үгүстэр. Ол курдук оттон историяттан көрдөххө бүгүн араас эйгэҕэ төрөөбүт күннэр бааллар. Ол курдук Сан-Д диэн мороженое бүгүн төрөөбүт күнэ. Ол бу мороженое 1892 сыллаахха баар буолбут. Уонна дьэ бары даҕаны билэр штрих-кодунан ото бары кэлники туһанар буоллубут. Онто маҕаһыыҥҥа тиийдэхпитинэ эмиэ тыаһатар. Ити штрих-кодтар эмиэ бүгүн төрүттэммит күн эбит. Ити сылын эттэххэ 1900 өссө 73 сыллаахха. Оны танан үйэҕэ бары гаджетынан туһанабыт. Оттон бу төлөпүөннэрбит олох аҕыйах халлаата кэлбиттэрэ бу иннинэ оттон били боростуой оҕус тутуба төлөпүөннэр бааллар диди. Онон бүгүн мобильнай төлөпүөн эмиэ төрөөбүт күнэ. Мобильнай төлөпүөн аан бастаан 1973 сыллаахха бу эмиэ штрих-код олохтонор күнүгэр мобильнай төлөпүөн эмиэ атыыга таххыбыт. Баар буолбут эбит. Онто 73 сыллаахха ол планы биһиэхэ кэлбитэ олох боһотуртаата. Биһиэхэ олох боһотуртаата кэлбитэ. Икки тыһыынча биирдэ кэлбитэ. Онно биле маннык этэ нэһиилэ үс күндэ хэбилин кэлиэҕим дем аран кэбиһэн босхо Онтугабыт оттон билин дьэ олохпут сайдан бу курдук билин хас биирдии киһиэхэ оҕоҕо тиийэ мобильнай төлөпүөннэр баар буолаллар. Оттон чест историябыттан быһатынан сэгэтэн көрөр эбит буоллахха 1927 сыллаахха Москубаҕа саха устудьуоннарын түмсүүлэригэр этнограф Гавриил Ксенофонтов саха төрдүн туһунан доклад аахпыт. Атырдьах ыйыгар бу доклад «Автономная Якутия» хаһыакка бэчээтинэн тахсыбыт. Онтон 1959 сыллаахха Мииринэй бөһүөлэгэ биһиги республикабыт иһигэр куорат быһыытынан биллибит күн эбит. Төрөөбүт күннээхтэр эмиэ аҕыйаҕа суохтар бу субуота күн ол курдук 1904 сыллаахха филология билимин хандьыдаата Тунгусовед Любовь Давыдовна Ришес төрөөбүт күнэ. Онтон 1926 сыллаахха социалистическай үлэ геройа Воля Анфимовна Луконина төрөөбүт күнэ эбит. Уонуттан 1905 сыллаахха ырыаһыт, Россия үтүөлээх артыыһа Марфа Петровна Колесова Расторгуева бүгүн күн сирин көрбүтэ. Биллэр. Хэп, онтон дьэ 1985 сыллаахха бары даҕаны билэр профессиональнай боксаҕа аан дойду чемпиона, кикбоксиҥҥа аан дойду чемпионката Оксана Васильева Гюрза бүгүн төрөөбүт күн эбит. Онтон бу күнүнэн бу түгэнинэн туһанан бүгүн төрөөбүт күннээхтэргэ биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Хас биирдии саҥа үүнэр күҥҥэ киһи тугу эмэ былаанныыр, тугу эрэ иһитиһэргэ сыал-сорук туруорунар маныаха биһиги сулустарбыт эһиэхэ сүбэлииллэр. Хой бэлиэлээхтэр ситиһии үрдүк чыпчаалын дабайаргар эйигиттэн улахан күүс-уох ирдэниллэр, өй үлэтэ күүһүрэр, онон урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүргэ табыгастаах күн. Оҕус бэлиэлээхтэр барыстаах дьылабыай этии киириэн сөп, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына эбии үп-харчы киириэн сөп. Игирэлэр, албын дьон тылыгар итэҕэйимэ, туора дьон санаатын бэйэҕэр чугас ылыныма диэн сулустар сүбэлииллэр. Докумуон үлэтигэр алҕаһы таһаарар куттал баар. Араак бэлиэлээхтэр, саҥа бырайыаккын олоххо киллэриэҥ иннинэ үчүгэйдик былааннаа, кириитикэни үчүгэйдик истэ үөрэн, иллэҥ бириэмэҕин сөбүлүүр дьарыккар анаа. Хахай бэлиэлээхтэр бу күн үлэ үксүүр чинчилээх, чахчы кыайыам эрэ диэбиккин ылсарыҥ ордук. Кыыс бэлиэлээхтэр, эйигин утарар дьон санаатын сүрэххэр чугастык ылыныма, тус олоххор туох да уларытыыны киллэрэ сатаама диэн сулустар сүбэлииллэр. Бу күҥҥэ бэйэҕэр эрэ эрэнэриҥ ордук. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, туохха да тиэтэйимэ, чугас дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥын харыстаа, төһө кыалларынан соҕотохсуйа сатаама. Скорпион бэлиэлээхтэр, болҕомтолоох итиэннэ тулуурдаах буол, эн өттүгүттэн сыыһа-халты тахсыбат ордук. Охчут бэлиэлээхтэр, саҥа ылсыбыт үлэҕин таһаарыылаахтык түмүктүүр туһуттан элбэххэ барыаҥ итиэннэ сэрэхтээх буоларыҥ мэһэйдиэ суоҕа. Биир интэриэстээх киһини кытта ирэ-хоро кэпсэт. Чубуку бэлиэлээхтэр, үлэҕэ үтүө сыһыаныҥ соруккун ситиһэргэ төһүү буолуо, үлэлиир кыаҕыҥ хаһааҥҥытааҕар да улаатыа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, эйигин кытта биир интэриэстээх киһилиин иллэҥ бириэмэҕин интэриэһинэйдик атаар, үп-харчы боппуруоһугар кэккэ уустуктары көрсүөххүн сөп. Балыктар биир миэстэҕэ туран хаалыма, саҥаттан саҥа эйгэҕэ холонон көр, тус санааҕын кимиэхэ да кэпсээбэтиҥ ордук. Бу ааһан эрэр нэдиэлэҕэ Дьокуускай куоракка сүрдээх сылаас этэ, дьэ чалбах, бадараан тахсыбыта ыраатта эрээри, ити тускул эппитин курдук бу кэлэр нэдиэлэҕэ итиннэр өрөбүллэргэ арый даҕаны тымныйан-тымныйан 30 градуска кытары тиийиэҕэ диэн сэрэтэр. Онон наһаа сыбыдахтанан кэбиспэккэ, таҥна-сапта сылдьан бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнүҥ. Оннук, оттон билигин биһиги дьэ биэриибитин салҕааммыт экология тематыгар киириэххэ, ол курдук биһиги ааспыт таһаарыыларга дьэ бөҕү наардаан, мунньуу уонна быраҕыы туһунан биһиги сиһилии кэпсээппит. Оттон быһырыга Дая Барашкова бу бөҕү малаһалы хайдах элбэхтэ туттуллар гынабытый диэҥҥэ билигин сүбэлэрин көрүөхэй. Бүттүүн Россия үрдүнэн сүүһүнэн тыһыынча киһи күннэтэ пластиковай уонна кумааҕы стаканнартан кофе иһэр. Ону тэҥэ күннээҕи олохпутугар биирдэ туттуллар медицинскэй мааска, пластиковай пакеттар, бахила уонна да атын мал-сал олус элбэх. Маннык биирдэ туттуллар мал-сал биһиги олохпутугар, доруобуйабытыгар уонна тулалыыр эйгэбитигэр буортулаах дьайыылары оҥорорун өйдөөбөккө да хаалабыт. Онтон маннык быһыыны-майгыны тохтотор олус судургу эбээт. Сардаана, эн уонна бу эн дьиэ кэргэниҥ биирдэ туттуллар маллары элбэхтэ туттуллар малларга уларыттыгыт. Дьэ, бу туһунан биһиэхэҕэ, биһи көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр эрэ. Бастатан туран, биһи биирдэ тутуллар пластиковай пакеттары уларыппыппыт. Холобурун бу атыылаһан дуу, бэйэбит тигэн дуу маннык хах оҥостубуппут. Ол туһунан этиэхпин баҕардахпына, ханнык баҕар улахан маһаҕыыҥҥа эбэтэр кыра оҕуруот аһын атыылыыр киоскаларга дьоннорго хаһан да утарыласпаттар. Үөрүүнэн эйиэхэ барытын кутан биэриэхтэрэ, ууран биэриэхтэрэ. Аныгыскынан төһө элбэҕи билэн испиппитин аайы уларытан истэхпитэ холобура бахила биһиэхэ Дьокуускай куоракка эбэтэр Россияҕа ханна даҕаны кинини иккистээн туттубаттар бөххө эрэ барар ол иһин атыыласпыппыт ол кэнниттэн хамын интэриэһиргээбитим диэн утах иһэр трубочка эмиэ атыылаһыллыбыт. Хаҕын бэҕит да тиктиэххитин сөп, атыылаһыаххытын да сөп. Кини маннык сууйар щеткалаах буолар. Онтон ситэритэ кэпсээтэххинэ, билигин биһиэхэ пандемия кэмигэр дьоннор биирдэ тутуллар мааскалары наар атыылаһаллар. Ол ону биһи эмиэ билэн тураммыт бэйэбит мааска тиктибиппит. Всемирная организация здоровья ВОЗ этэринэн маннык маасканы эһи күҥҥэ биирдэ сууйан баран кэтэһэдьиэххитин сөп. Мин холобура кафеҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Кофе, чай ылан иһэрбин. Ол туһугар маннык стакан ылыммытым. Кини иһигэр хас утах батара барыта сурулла сылдьар, ол иһин атыылааччылар эһиэхэ хаһан да отказтыы охтора. Биирдэ тутуллар хахха ону-маны атыыласпат курдук эһи холобура нэдиэлэҕэ биирдэ-иккитэ былааннанан туран маҕаһыыҥҥа сылдьыахтааххыт. Оннук бараргытыгар эһи бэйэҕитин кытта маннык уһуннук тутуллар контейнер дьаһарыттаххытына, холобур ыйааһыннанар аһылыгы манна куттуоххутун сөп. Мин онно мин дьиэ кэргэним курдуктарга биһи маннык контейнердардаахпыт. Дьиэбититтэн аһылык илдьэ барарга эбэтэр ыйааһынынан манна куттаран атыылаһарга. Биирдэ тутуллар улахан пластиковай пакеттарын уларгар биһи дьиэ кэргэнитигэр ийэбин кытта бииргэ маннык шоппердары тиктибиппит. Көрөргүтүн курдук холобур бу хахпыт биһиэнэ хатыырдаах, иһигэр эмиэ кыра хармааннаах, хадах баҕарбыккытынан оҥоруоххутун сөп. Айылҕабытын харыстыыр туһугар бастыҥы хардылары бэйэбит оҥоруоххайын. Маннык кыра уларыйыылары киллэрэр уустуга суох. Ол эрэн туһалыыр эйгэтигэр туһата үгүс. Амма улууһун лээгитигэр быйыл сэттис төгүлүн автодесант тэрилиннэ, оттон лээгилэр үгэскэ кулуйбут массыынанан айаннара быйыл социалистическай үлэ геройа Петр Ионович Яковлев төрөөбүтэ 100 сылыгар уонна бу лээгиттэн уоттаах сэриигэ барбыт хорсун буойуттар сырдык кэриэстэригэр ананна. Бу автодесант хайдах быһыылаахтык барбытын бу, биһи, бу манна биһи тэрээһиҥҥэ биһиги коллегаларбыт сырыттылар, билигин кэлэр сюжетка сиһилии көрүөҕүҥ. Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Аркадий Прокопьев Дьокуускай Амма Өнньүөс Лээги автодесаҥҥа аҕатынаан бу бастакы кыттыылара буолар. Кинилэр төрүттэрэ Прокопьевтар дьиэ кэргэн бу Лээги сиригэр Чараҥ учаастагар 1967 сыллаахха диэри үлэлээн-хамсаан олорбуттар. Бу туһунан Аркадий бырайыак суруйан научнай-практическай конференцияҕа көмүскүүр баҕалаах. Дьоннорум хайдах манна олорбуттарын, хаһан переселение буолбуттарын, аны Чакыр диэн дэриэбинэҕэ Амма аттытыгар 14 километрдаах разницалаах. Ал онно киирбиттэрэ, ал ону билээрим үчүгэйдик хуруйан НПК НПК-ҕа аха кыттаары. Аркадий аҕата Аркадий Тихонович бу тэрээһин эдэр көлүөнэ ыччакка олус наадалаах диэн бэлиэтиир. Кинилэр төрдүлэрин уустарын билэллэригэр, үөрэтэллэригэр маннык тэрээһиннэр үтүө үгэскэ кубулуйаннар өссө да тэриллэ туралларыгар баҕарда. Бүтүн республика үрдүттэн мана дьон кэлэн үөрэн-көтөн көрсөн кэпсэтэ-ипсэтэн өбүгэлэрин санаһын тарҕаһаллар, күүс уох ыланнар. Аны тобу наадалаах сыл аайы буолар күүтүүлээх уонна үөрүүлээх түгэннэр. Алгыстаах айаны лээгилэр киэн туттар киһилэрэ Ил Түмэн депутата Руслан Федотов уонна биир дойдулаахтар түмсүүлэрэ бу тэрээһини үтүө үгэскэ кубулутан, быйыл сэттис төгүлүн тэрийдилэр. Быйылгы тэрээһиҥҥэ хүрбэччэ массыына, 105 киһи кыттыыны ылла. Биһи төсө дөстүбүт дойдубутун кассета наркасан тахабыт, дойдубутун ахтабыт, манна кэлэбит, барабыт. Онно Эдэр ыччат кэлбитэ биһиэхэ үчүгэй. Көрбүт курдук эдэр ыччат оҕолор элбэхтэр, эдэр ыччат элбэх. Ити эмиэ үчүгэй. Кинилэр өбүгэлэрин, төрдүлэрин, дойдуларын историятын билэллэр. Десант кыттыылаахтара тапталлаах лээгилэригэр мантан Аҕа дойду сэриитигэр барбыт буойуннарын хаартыскатын тутан, урукку киин уулуссаларын устун болуоссаттарыгар диэри сэлэлии хааман киирдилэр. Бу кыракый лээги сириттэн уоттаах сэриигэ 122 киһи ыҥырыллан барбыта. Кинилэр сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн, бэйэлэрин хайыһарынан айаннарын Покровка нэһилиэгин олохтооҕо Игорь Петров уонна Лээгиттэн төрүттээх Егор Алексеев тэрээһин биир умнуллубат түгэнин оҥордулар. Кинилэр сарсыарда эрдэттэн айаннаан, уопсайа 105 километри хайыһарынан бардылар. Хотелось бы отметить то, что вот э, Руслан Ильич э, как бы своим таким посылом, да, собирает людей, э, земляков своих, Лягинского наслега. Вроде деревни нет, да, но она живет на самом деле. Это очень, очень прекрасно, я думаю. И вот э, есть другие задумки, есть другие идеи именно по этой трассе сделать в спортивном режиме. Ну, это было сегодня экстремально довольно-таки. Билигин Лээгигэ үс бааһынай хаһаайыстыба уонна федеральнай суолталаах метеостанция баар, сүүрбэччэ киһи олохсуйан олорор. Маныаха Лээгиттэн төрүттээх 87 саастаах ытык кырдьаҕас Степан Петрович Федоров салгыы бу дэриэбинэни сөргүтэн, киһи олохсуйуон сөп диэн санаатын маннык үллэһиннэ. Бу дэриэбинэттэн толору дьиэ-уот бөҕөтө. Бу 68 тоҕус сылларга диэри Калинин аатын холкуос буолбута. Мин эдэрим буола билим манна бу коллективы хаасыбыта төрдүт кресалка хаасыбыт тэринэн олоруо эбитэ. Ытык Лээги сиригэр бу күн элбэх алгыс тыл этилиннэ, дойдуга таптал ырыалара ылланнылар уонна биллэн туран хаһан да сойбот ахтылҕан кэпсэтиилэрэ буоллулар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Михаил Юмшанов. Күндү көрөөччүлэр билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнтэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, аара диэн ыраатыма. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө сарданан диэбит. Онотон бүгүн муус устар үһүс күнэ, нэдиэлэ күнэ, субуота. Онтон бүгүн үгүстэргэ үлэ үөрэх түмүктэммит буолуохтаах. Онтон сорохтор үлэҕэ үөрэххэ сылдьар буолуохтааххыт. Бу манан сигинэн эһиэхэ оттон ситиһилээх үлэ үөрэх күнүн баҕарабыт. Уонна бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт эрэһиэхэ минньигэстик аһаан диэбит сарсыарда аһылыккыт иҥэмтиэлээх буолун. Ото биэрибитин салгаама билигин биһиги Таатта улууһугар көтөн тиийэбит. Ол курдук билигин таххар геройбут эмчит идэлээх Александр Аммосович Слепцов туһунан буолуоҕа. Ол курдук кини Александр Аммосович бу булт бары көрүҥүн сэҥээрэр. Дьэ, ол курдук кини сонордьутунан биллэр бу күннэргэ бу кыһын Ытык Күөл чугаһынан ыырдаммыт бөрөлөрү бултаһан дьэ киниэхэ Байанай үс бөрөнү биэрдэ. Александр Амосович бу бөрөнү сонордоһуу туһунан кэпсиирин биһиги Тааттатааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Бу кэлэн киирдэ. Оо, баар хата. Байанай махтал. Дьэ, оо, мин обургу кыыл эбит. Оо, атаҕын эмиэ тоһуппут эбит баатта. Бултуур кыылын курдук толкуйдуохтаахын. Тоҕо диэхэ эн син биир саһан хайдах эрэ сэрэнэн кэлэр буоллаҕа дии. Ону эн эмиэ бу сирин-уотун көрөҥҥүн ханан кини кэлэн кэлиэн сөбүн, ханан тахсыан сөбүн, хайдах манералаахтык кэлэр, сүүрэн кэлэр дуу, хааман кэлэр дуу, оннук эмиэ толкуйдуохтааххын бэйэҥ. Бэйэҥ ол кыыл курдук толкуйдаатаххына оччоҕо эрэ киһи бултаһар. Холобур, бу бөрө уола буоллаҕына аны кырыылалыы киирэр. Холобур, бу дулҕалаах эргэ көстүмтүөтэ оһо, кини манна бу киэҥ хардыылаабыт сиригэр манна ууруохха эбээ бу аппаҕа. Сыа хаарынан баһан түгээн кутан баран уурабын. Сыа хаарын тоҥмот. Төһө да тымныыга Холобур маннык уурдаҕым дии. Ити уурдум. Чэҥкээтим ол мээнэ хаарга анньан биһээччибин. Аһара үктээтэххинэ хам тоҥноҕуна бөрө үктээн баран туох баар күүһүнэн түһэр. Инньэ гынан хаппаанынан атаҕын ньылбы тардан биһиэн сөп. Уонна дьэ маннык ыраахтан туран сыа хаарынан көмөҕө. Мэҥиэ ууруллубат, суолугар бэйэтигэр маннык. Бөрө ынырык өйдөөх. Көрдө да умнубат уонна сылдьыбыт сирин ынырыты бэлиэтии көрөөччү. Туох уларыйыы тахсыбытын барыта ыраахтан чуҥнуур. Уонна оттон кэлбит суолгун иһин барыта маннык Һиппийиэхтээххин. Барытын тэҥнээн улахан аппа-дьаппа көстүбэт гына тэҥнээтэххинэ, бу холобур суолгун эмиэ маннык көмүөххүн наада. Хороҕо биир хардыы маннык уурбакка туора астына хаалбыт буолар. Ол аата эн манна тугу эрэ ыыстарбыккын. Эйигин кини өйүнэн уже баһыйар ити аата. Ону эмиэ эн киһи буолан тураҥҥын кинитээҕэр өссө өйдөөх, өссө киитирэйдэх ууруохтааххын. Биир хардыы иннигэр оннук илдьиэхтааххын. Эн кинини сүүйэн. Оччоҕо эрэ бултайы. Тыыннааҕар олору иккитэ түбэһэ. Онно хайыы. Киһиэхэ хабырыттарбытын кини чувствуйдуур. Разу маннык кирийэн маһытар буола. Киһини уону утары көрөөччүтэ ол. Уже буруйун билинэр быһалаах. Ныкыйан хаалар. Аа, ныкыйан маһытар. Мин эһэм отол кэпсээбититтэн онно дьон булдун хаһан да тыыппат буол диэн ол улаханнык өйбө хаалан хаалбыта. Холобур, куобах да иҥнэ сытар буоллаҕына эн туһаҕыттан ылан үөһэ ыйаан биһиэхтээххин, суот сиэбэт гына. Киһи киэнин киһи булдун хаһан даҕаны тыыппат буол диэн үөрэтэр этэ. Оннуттан оннук тыыттаххына байанай биэрбэт буолар диэбитэ миэхэ өйбөр хаалан хаалбыт. Ону тыаҕа сылдьарга оттон сиэри-туому тутуһан аһара айдаарбакка, ханнык да кыылы сэнээбэккэ, тэҥҥэ сыһыаннаһан оннук үрдүөх наада. Дьэ ити курдук Таатта улууһун Александр Таатта улууһугар Александр Амосович бөрөнү сонордоһон өлөрбүтүн туһунан сүрдээх үчүгэй сюжеты көрдүбүт. Кырдьык даҕаны үгүс булчуттарга кини сүбэтэ туһаҕа тахса диэн саныыбыт. Оттон халлааммыт төһө тоттон бу туску эппитинэн тымныйан эрэрдэ буоллар, бу сааскы кэм өттүнэн били хас биирдии киһиэхэ бэйэтин доруобуйатын чэбдигирдигэригэр туһалаах, көмөлөөх, маныаха күн хассын биһиги бүтүн дойду үрдүнэн хаамыахпыт. Бу туһунан дьэ бүгүн хасса да биһиги кэпсэтиэхпит. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэлиллэр Саха Республикатын доруобуйа харыстабыла министерствотын сэрэтэр үлэҕэ штата таһынан сүрүн специалиһэ, медицинскэй профилактиканы оҥорор республикатааҕы киин кылаабынай бырааһа Алена Никитина уонна оттон дьэ бары билэр киһибит республика сүүмэрдэм хамаандатын бэлэмниир киин научнай бөлөҕүн салайааччыта Трезвая Якутия диэн общественнай хамсааһын лидера, педагогика билимин хандьыдаата Матвей Лыткин ыдьытылар үтүө хасырдына. Үтүө хасырдына. Дьэ хастын олох Матвей Иванович оттон дьэ хаамар диэн олох хатыыр киһи буолла. Матвей Иванович хаамарын туһунан үгүстүк кэпсээбитэ. Оттон дьэ бу хастыҥҥы акциябыт сүрүн утата туохха хатарый? Мин хаалым биһиттэн хаампыппыт балачча буолла. Үрдээх элбээн иһэр дьоннор кырдьык хаамыы туһатын өйдөөннөр тэнийэн иһэллэр, кэҥээн иһэллэр кырдьык. Ол гынан баран бу бу хасыҥҥы хаамыы уратыта диэн босхо бу киһи доруобуйатын туругун көрдөрөр анализтары ылы болар. Ол курдук холестерин бу биһиги хахаларга үрдээх эмиэ тарҕаммыт ыарыы болар. Ол ону таһынан саахар эмиэ бу нэһилиэнньэ элбэхтик тарҕанан турар. Оннук курдук бу анализтары босхо кэлбит дьоҥҥо оҥорон маны була мин бу бэйэм тренер киһи быһыытынан холобура эттэхпинэ хаамай үчүгэй диэн бу маннык акцияҕа биһи поликлиниката суох бэйэбит доруобуйабытын хайар өттүн маннык хонтуруоллурбутугар үрдээх үчүгэй условия үөскээтэ. Онон күһүн эмиэ бурдук акция буоллаҕына холобура биһи кэллэхпитинэ бу хаамыыбыт төһө туһалаабытын, төһө биһи доруобуйабыт тупсубутун иһин көрөрбүтүгэр үрдээх табыгастаах. Онон мин бу федеральный проект ааптардарыгар улаханнык махтанабын. Бээһэ биһи Конанаптыын Николай Васильевичтыын кэсэппиппит, дьэ үөрүү-көтүү, эҕэрдэ уонна хаамай үөрбүтэ диэн бу хаха иһэригэр доруобуйа сыла биллэриллибитэ. Бу дьоннор бэйэлэрин доруобуйаларыгар бэйэлэрин болҕомтолорун уруулара бу хаамай улахан политика диэн кини эттэ. Ото бу акцияҕа мин саныахпарыттан куоратара буолбакка бүтүн республика барыта кыттыһара буолу дии саныыбын. Бу Саха сирин олохтоохторо дьол курдук бүтүн Россияҕа үрдүнэн бэлиэтэнэр 10 тысяч шагов жизни диэн сүрдээх үчүгэй ааттаах. Итиннэ буолайт олох хааччах суох. Билигин Инстаграм туох интернет үйэтигэр түһэрэ-түһэрэ хааска ыыттахпытына биһиги ону Москваларга хайдах баара тиэрдэбит. Кинилэр бэйэлэрэ да көрө олороллор. Онон хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии куорат бары бэйэтэ инник тэрийэн биһи бу куораппыт Бурсов Константин Семенович салалталаах массовый спорт управлениета уонна бу республикатааҕы массовый спорт управлениета көмөлөһөннөр бу тэрээһин буолан эрэр. Оту маннык хас эрэ бириэмэ иһигэр хаамыахтаахпыт диэн хааччаҕа суохпат дии. Именно 10 000 хардыыны оҥордоххуна это где-то 5-6 километр буолар. Онтон бу тиитэх баран бу 10 000 хардыы диэн хобуча киһи доруобуйатын туруга араас буоллаҕа дии. Ким эрэ оттон дьолох эдэр хэнэ хадьар, ким эрэ оттон нэһиилэ тутугар дьарайан буолу маны хаттан бу 10 000 харбынаттан доруобуйан туругуттан көрөн ким түргэнник, ким бытааннык хаамыан хөп. Ол эрэн оттон туох эмэ маннык эһэрэтии им баар буолар да ыксааман диэн баҕараҕа хаастаах дьоҥҥо туох эрэ үбэ баар буолаары. Ну, я хочу прежде всего сказать, что эта акция «10 тысяч шагов», она проводится в рамках и при поддержке Лиги здоровья наций, которой руководит наш известный кардиохирург Российской Федерации, академик Лео Бокерия. Эти акции кини ну, как бы он инициатор этой акции. Да, да, он инициатор этой акции, и, значит, он призывает, и мы призываем вместе, значит, чтобы органы исполнительной власти всех уровней, как регионального, так и муниципального, обратили внимание на то, что нужно сейчас во всех населенных пунктах обратить внимание на формирование здоровья сберегающей инфраструктуры, чтобы каждый человек, который хочет заниматься спортом, либо который хочет активно просто, как сказать, ну, приобщиться, да, к ведению здорового образа жизни, он должен иметь на это равные возможности для ведения этого здорового образа жизни, что, то есть должны быть созданы условия. Самая главная, так скажем, цель этой акции – вот, обратить на это внимание. Потому что каждый человек должен иметь равные возможности для ведения здорового образа жизни, в том числе для активного, так скажем, долголетия. Он нам действительно каждый населенный пункт нашей республики может принять участие в этой акции. И, как сказал уже Матвей Иванович, наш центр здоровья, Республиканского центра общественного здоровья и медицинской профилактики будет проводить на старте, так скажем, обследование каждого участника. И, ну, наверное, на, так скажем, завершении, да, мы скажем, в каком, так скажем, режиме там, да, будет у нас артериальное давление, пульс, да, и прочее. Потому что, конечно... И какие-то рекомендации Да, тоже. Ну и, возможно, будут даны какие-то рекомендации. И мы всех приглашаем и призываем принять участие в этой акции 10 тысяч, 10 тысяч шагов. И конкретно в городе Якутске она будет проходить завтра в парке культуры в 11 часов. Дьэ, ону 11 час кылын дьэ, ото хаамыы диэн бу билэн турар үрэххэ олох көмөлөөх буолла. Көмөлөөх. Бартыыр көмөлөөх. Нууччалыы кардио тренировка диэн курдук буолар Ну, да, я хотела еще сказать, что, конечно, ходьба является на самом деле самым доступным, самым безопасным и самым эффективным в плане оздоровления организма. Онотон опсенен мин саныахпа чөл олоҕунан чөл олоххо чөл олоҕу тутуһар физкультуранан дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо биһи куораппытыгар онотон улуус кииннэригэр нэһилиэктэргэ үрдээх үчүгэй условия тэриллэрэ паркаларга ин көрдөххө били кэлэн дьарыктанар дьарыктанар маллар баар тренажердар им баар буолла. Матвей Ивановичтан бу хаамарбытыгар түкөрөөччүлэрбитэ чопчулуохха оттон Матвей Иванович көрөн баранна бара лох скандинавскай хааман бүсүл бәрі биле палкалар бу ханна дьаһана пулохторун оттон хайдах кытталар оттон бу сүрүн ирдэбил буолбатах. Бу акция эппикки курдук ровно нэһилиэктэр аайы, куораттар аайы инник тропалар, тропа здоровья диэн бар буолуохтаах. Бу акция буоллаана кыттарга биһээт ол скандинавскай хаамыы диэн буолта. Вообще хаамыы в целом диэххэ Ото парка тиийдэхпитинэ туора маннык суол баар буолар да ол биэс тыһыынчабын Да, ол ол традиционный круг бар. Онно отметкалар бар буолуохтара. Онон субуруһан бары субуруһан кэлбит дьонно бары субуруһан бараллар. Уонна итеппитим курдук итинник акциялар регулярно буолуохтара диэн хас сыл аҥарыгар улаата буолла мин билигин бэрэбиэккэлэнэн бараммын дьэ неделяҕа хаста хаамаммын хас хайдах бу ити образ жизни диэбиккэ дылы дьарыкпын тутарбыттан күһүн доруобуйам хайдах буоларын көрүөхтээхпин. Инник гыннахпытына үчүгэй. Онон ити нэһилиэктэргэ хас биирдии нэһилиэккэ инник биэстии алталыы километрдаах кругтар тропа здоровья диэн для населения диэн хайаан да баар буолуохтаахтар. Онон бу акция сүрдээх интэриэһинэй. Өссө бээһэ ити Кононов Николай Васильевич этэринэн даже почтаҕа кытта баар буолуохтаахтар диэн инник анализ ылыылара доруобуйаҕа туһалаах туохтар. Дьоннор бары тэҥ условиялаах буолуохтаахтар. Доруобуйаларын көрүнэ сылдьыахтаахтар. Оннук аха. Онон дьэ күттү Дьокуускай куорат олохтоохторо ыалдьыттар өттө күн хассын эһиги хаста да 11 чааска Дьокуускай куораттааҕы сынньалаҥ культура парката кэлэҥ дьэ бу хаамыы тэрээһиннэр кыттыахатын уонна биллэн турар биһиги төһө даҕаныттан хаас кэллэ арый да пандемиябыт уҕараабыт да курдук буолар һин биир бэйэҕитин харыстыыр мааскаларын кэлэргитин олоҕумна айаҕыт тоҕо диэтэххиттэн Мэнэхпэр үгүс киһи кэлэрэ буолта. Чахчыттан сүүрүү уотах буоллаа дии. Сүүрүү уотах. Аны биллэн турар пааркаҕа сибиэһэ алгыҥҥа хаамсары баҕасы киһи барта турар буолуохтаах. Онон оҕолуун, кырдьаҕастыын бары кэлэр буолуохтаахтар. Онон дьэ үгүс киһи буолара буолуо. Онон дьэ бу медицинскэй профилактиканы оҥорор өрөспүүбүлүкэтээҕи кииҥҥэ олоо дьэ үлэ-хамнас элбэх буолар. Буолуо барыттан дьэ паспордарын ылыахтаахтар, медицинскэй полистарын ылыахтаахтар. Дьэ полис уонна паспорт ылыгытын тоойдохха биһиги хаамыта туттаран билити харистириммитинин көрөбүт. Күндү өрүстүбү бүгүн хаса биһэкэлэн штаб кытар махтал уонна таһастыҥы тэрээһин бэрт ситиилээхтик ааһарыгар үгүс киһи кыттыһарыгар биһиги эмиэ Ленлын онно кэлиэхпит. Махтал. Көрсүөххэ дьэри. Любовь Ивановна Ефремова отуттан тахса сыл математика учууталынан үлэлиир. Россия бастыҥ учуутала күрэс икки төгүллээх кыайыылааҕа, Саха сирин үтүөлээх учуутала. 2019 сыллаахха биир кэлим судаарыстыбаннай экзамеҥҥа Любовь Ивановна үөрэнээччилэрэ 100 баалтан 85 баалы ылан Саха сиригэр уонна Россияҕа бастыҥ көрдөрүүлэммиттэрэ. Любовь Ефремова үлэтигэр өрүү саҥа ньыманы тобулар, оҕо бары өттүнэн сайдыылаах буолан тахсарын ситиһэр. Кини үөрэппит биэһинтэн тахса үөрэнээччитэ математикаҕа бүтүн Россиятааҕы, норуоттар икки ардыларынааҕы олимпиадалар кыайыылаахтара. Саха сирин үтүөлээх учуутала биир идэлээхтэрин кытта баай билиитин, уопутун үллэстэр, эдэр учууталларга араас маастар-кылаастары, семинардары тэрийэр. Ааспыт сылга Любовь Ивановна «Логика» диэн онлайн-оскуоланы уонна Ютубка үөрэтэр каналы үлэлэттэ. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө хассарданан диэбит эһиги хассардаҥа саҥа күн биэри сахалыы таһарытын бүгүн субуота хассарда көрө олороҕут. Оттон бүгүн субуота муус устар үһүс күнэ үгүстэргэ оттон үлэ үөрэх күнэ буолуохтаах оттон үгүстэр сорохторго биллэн турар өрөбүллэр. Оннук оттон дьэ бу көрөр малгыт-халгыт бу биһиги Весна на НВК диэн акциябыт Хорох эрэ бириистэрэ мана тураллар. Ол курдук манна биһиэхэ дьэ Минскэй мотоцикл, Бу барбекю, бу казаннаах оһох, уонна биллэн туран мангаалбыт буттан хааскы кэмҥэ дьэ билигин сынньалаҥҥа олус туһалаах мал-хал буолар. Мантан да атын үгүс элбэх бириистэри эһиги муус устар 11 күнүгэр аһаҕас эпииргэ сүүйүөххүтүн сөп. Дьэ бу биһиэхэ манна өссө элбээн иһиэҕэ, кэлэн иһиэҕэ, хасырыай, хасасардай эһиги бу манна кэлбит бириистэри илэ хараххытынан көрөн иһиэххит. Дьэ маны сүүйэргэ, сүүйэн Оттон маны сүүйүөххүтүн баара буолхатына эһиги баара суоҕа бу курдук хоз маркеттен сүбэ бырыһаннаах чэпчэтиилээх купонун атылаһыаххытын наада, сыаната 5 мөһөөх. Кини testrus.com диэн сайтка баар уонна Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр компания манныгы этээһигэр бүгүн кытары, өрөбүлгэ кытары эмиэ атыланар онно эһэкэлэҥҥит атылаһыаххытын сөп. Билеттер манна эрэ буолбакка, бүтүн республика үрдүнэн Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр компания бары филиалларыгар эмиэ атыланаллар. Иннэтин туран өттө биһиги биэрибитин салгыахха ол курдук сотору кэминэн Дьокуускай куоракка кикбоксиҥҥа чемпионаты тыллыаҕа. Маныаха оттон дьэ кикбоксинан дьарыктанааччыларга уонуттан бу көрүҥү сэҥээрээччилэргэ бэрт тыҥааһыннаах уонна өрө күргэтиилээх күннэр күтэллэр. Бу күрэхтэһиигэ биллэн турар Россия бары муннуктарыттан кэлэн кыттыахтара. Онтон билигин сиһилии биһиги коллегабыт бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүҥ. Муус устар алтыс чыыһылаттан онуска диэри Дьокуускайга кикбоксиҥҥа Россия чемпионата буолаары турар. Хотугулуу-Илин уонна Саха сирин историятыгар кикбоксиҥҥа Россия первенствота уонна чемпионата аан бастакыннан ыытыллар. Маннык улахан мероприятиелар Саха сиригэр буолаллара сүрдээх улахан суолталаахтар. Биһиэхэ оттон Саха сиригэр спортпут сайдарыгар, оттон бу кикбокса өттүнэн этэр буоллаххына, кикбокса чемпионата буолар буоларынан Сахабыт сиригэр кикбокса историялаах көрүҥмүт сайдарыгар сүрдээх улахан төһүү буолуо диэммит оттон биһиги эрэллээхпит. Сүрдээх элбэх аан дойду чемпионнара, Россия чемпионнара, Европа чемпионнара кэлиэхтэрэ. Ону таһынан кикбоксаҕа эрэ буолбатах, бу көрүҥҥэ кыттааччылар тай-боксинг эмиэ аан дойду чемпионнара элбэх ааттаах-суоллаах спортсменнар. Ону таһынан биһиги почетнай ыалдьыттарбытын кэтэһэбит. Ол курдук оттон Бату Хасиков кэлиэхтээх. Билигин кини Россия Федерациятын кикбоксинга федерациятын президенин саҥа талылынна диэн этиэх Бу чемпионат уратыта диэн биллиилээх спортсмеммыт Александр Иванов аан дойду чемпионатыгар уһулуччу кыайыытын 30 сылын чиэстиир ураты үөрүүлээх диэн тоһоҕолоон этиэххэ наада. Ол курдук 1991 сыллаахха Саха сирин кикбоксиҥҥа оскуолатын уһуйуллааччыта Александр Иванов Сэбиэскэй Союз аан бастакыннан кикбоксиҥҥа аан дойду чемпионун үрдүк аатын ыларын ситиспитэ. Уонна кини кэнниттэн Василий Васильев, Василий Павлов, Иннокентий Макаров, Сергей Миронов ити курдук аҕыс аан дойду чемпиона бар Хахаһыртан. Оксана Васильева кыргыттартан Лидия Андреева, Мария Кривошапкина. Кикбоксинг хахалары аатырпыт көрүн диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Международно тоҕон түөккэ Европа бастаабыт буолбутум, онтон Тоҕун иттэҕэ үтүөлээх маастар олорбутум. Поляк уолун кытта Аскар Маржанов аан дойду үс төгүлээх чемпионун кыайбыт уолу кытта таххыбытым. Ону кыайбытым. Хыалым-хыалым хоругум диэн иккис аан дойду кыайдахпына үтүөлээх маастар толоруом диэн хыаллаҕат. Аан дойду күрэҕэр бастыыр спортсменнар холобурдара кыттаары сылдьар эдэр көлүөнэҕэ күүһү биэрдин, кинилэртэн ылар сүбэлэрэ-амалара туһалаах буоллун диэн этиэхпитин баҕарабыт. Биһи ноябрь ыйтан хаҕалааппыт пандемия этэ даҕаны биһи сайын сайыҥҥы өттүгэр син биир эсиллэ сылдьыбыппыт. Декабрь ыйтан үс сборга сырыттыбыт. Сочига сырыттыбыт, Дагестаҥҥа сырыттыбыт уонна Ингушетияҕа сырыттыбыт. Саха сириттэн биоһунуу спортсмен кыттыыны ылыахтара. Чемпионат түмүгүнэн аан дойду чемпионатыгар Россия сүүмэрдэммит хамаандата талыллыахтаах. Онон үрдүк сорук күүстээх күөн көрсүһүү буолара күүтүллэр. Бачча бэйэбит дойдубутугар элбэх медаль аҕалыахпытын наада. Уонна онтон хотя бы биир-икки чемпионунан буоллар диэн эрэллээхпин. Уонна призер буолар дьоннор баар буолуохтара. Бу ыытыллар күрэхтэр республикаҕа спортивнай эйгэтигэр олус күүтүүлээхтэрин уонна сытыы чаҕылхай, олус долгутуулаах түгэннэри бэлэхтиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Хас биирдии ыалдьааччыга көрөөччүгэ ураты умнуллубат түгэннэри хаалларыа диэн санаабытын этэбит. Максим Гоголев, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу күрэхтэринэн сиэттэрэн оттон бүгүн биһиэхэ ыраах улуустан ыалдьыттар кэлэн олороллор. Ол курдук бу күннэргэ соторутааҕыта байыаннай-патриотическай «Снежный барс» диэн үгэс буолбут күрэхтэһии 22 төгүлүн ыытылынна. Маныаха бүгүн биһиги ыалдьыттарбытын студияҕа көстөбүт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ кэллилэр Семен Новгородов аатынан Чурапчы орто оскуолатын Беркут байыаннай-патриотическай клуб салайааччыта. ОБЖ учуутала Дмитрий Соловьев уонна бу оскуола 15 кылааһын үөрэнээччитэ хамаанда хамандыыра Владимир Дьячковскай үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Оттон кыайыны республикатынан бастан туран эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бэрт тыҥааһыннаах киирсии буолан ааспыт буолуохтаах. Оттон Снежный барс диэн бу сыллата олох күүстээх тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрөллөр. Быйыл дьэ төһө хамаанда кытынна? Быйыл уоһатта улуустан уоһатта хамаанда кытынна. Онтон бу эпидемиологическай ситуациянан күрэхтэһиибит заочнай буолла. Видео материаллары устан ыытабыт. Ол түмүгэр алта көрүҥэ күрэхтэстибит. Строевой смотр, автомат ыһыы хомуйуу, маҕаһыыҥҥа ботурон хаалааһын уонна ОФП уонна биир көрүҥмүтүнэн буолар теория, история, ВОВ. Онон ол түмүгүнэн уопсай хамаанда түмүккэ Чурапчы улууһа бастакы миэстэҕэ Бастакы миэстэҕэ таҕыста. Отто бу Снежный Барска республикатааҕы күрэх республика үрдүнэн ыытыллар күрэххэ улуустар бары кэлэн кытталлар. Онтон дьэ улуус аатыттан кыттарга эһиги улуускут иһигэр эмиэ күрэхтэһиини аастаххыт дии. Ааһан. Ол ата эһиги хылай кыттаҕыт. Улуус киинигэр улуус. Володя кэпсиирэ. Ааха, Володя кэпсиирэ. Улуус киинигэр сылай кыттыбыт. Мин хэтис классны кыттабын. Ол это общая 5 сыл было кыттыбытым. Тон пятикратный булабыт чемпионы улуса. Очо хылай кыайан иһэҕит. Чэ туохха хатар эбитий кыайыы? Кыайыы тан туох туох хайыхылый. Тугу гынан дьохобор туох бары оскуола барыта улуускутугар кэлэр буллаа дьоно олох олох наар кыайыргытыттан көрө көрө олох кыһыйар булуохтаахтар. Туоттах бу кыайан хааллахтара дииллэр буолуна. Туохха хатар Тугу гынан кыайаҕатый? Тан командный дух түмсүү туох. Ол оннук баҕа буллаа дьэ түмсүүлээх буолуу бэйэ-бэйэни арааһа өйдөһүү буолуу бу Снежный барс онтон команда бары үлэтэ буоллаа дии. Оччоно бу военно-патриотическай клуб олох Володяны бу клуб бэтэрээнэ диэххэ булла бэһис сылгыттар ба. Бэрт сиһилээхтик түмүктээнэр. Оттон Володялааттан оскуоланы быйыл бүтэрэҕин. Быйыл бүтэрэбин. Аха, инникитин дьэ ханнык идэҕэ барар былааннааххын? Инникитин ити менеджмент, маркетолог туһунан барар. Тан туох предпринимателей. Ол эйгэни талыахха баара. Ото бу байыаннай учуону иитиигин үөрэтиигин? Тэнникибэ хими туһалаах буолар бу. Ытык иэспин түлүббэриин. Тан көстөн иһэ. Дьоннук. Хамаандаҕытыгар түһэрбэххити? Опсая 10 оҕо. Кыттааччы. Кыргыттар эмиэ бааллар дии? Икки кыыс баар. Кыыстаах, аҕа суох. Онтон дьэ Дмитрийтэн бу иһин биир оҕолорго кытын сылдьан көрдөҕүн дии. Иһин биир бу манна миэстэлэрэ түһүмэх түһүмэхтэрин тустуһунан таххан иһэллэр дии. Тустуһунан таххан. Онно дьэ ханнык түһүмэххэ чулуулары? Биһи отун олох чулуулар диэххэ хадar табыллыбат. Хадar илин кэлин түсүһэн иһэ. Илин кэлин түсүһэн иһэбит биһи барытыгар эриэ дэхси кыттаммыт. Уопсай баалга. Уопсай баалга тэбэн таһаарар. Иккис, үһүс сылдьабытынаар төрдүс буоламмыт. Дьарыктыыр киһи быһыытынан тэһин би көрөр буллаан бу манна мана биэххэ наада би дигин диэн. Биэххэ наада. Ото оҕолор класстарынан бу манна араас класс үөрэнээччилэрэ бааллар дии. Манна араас класс үөрэнээччилэрэ бааллар. Саамай кыралар ханныктар Саамай кыраларбыт тохсустар, онустар. Оччоҕуна холобура бу Володя быйыл оскуолатын бүтэрэн бардаҕына кини оннугар атын оҕо таххар. Кини оннугар атын оҕо таххар. Оттон өссө Дарханнар диэн оскуолабыт иһинэн уолаттар түмсүү клубтаахпыт. Сүүс уол дьарыктанар. Хэттистэн 11 дылы уолаттар. Ону оскуолабыт эр дьоно бары халайан үлэлэтэбит. Онно тугунан дьарыктаналлар ол түмсүүгэ? Оттон халай буолар дьаһаллардаахпыт холобура аҥаардас ийэлээх уолаттарга муус ылыыта уолаттары дьон муҥхалатабыт сайыҥҥы күһүҥҥү марш бросоктарын оҥоробут айылҕаҕа таххан онно барытын оскуолабыт эр дьоно халайан дьаһаллар Дьэ кырдьыктаан оччоҕуна бастыҥнартан бастыҥнар таларга дьэлбэх уолаттар бастыҥнары талабыт ол онно уон чулуу талыллан киирэр. Ото күннээҕи олоххо олоххо дьаһахха үөрэтэр курдук буолар. Олоххо дьаһахха үөрэтэр курдук буолар. Чахчы түннүгү түмсүүлэр тос оскуоларга баар биллэн турар үөрдэр. Кинилэр оттон тыа тэйэн хаалбакка тыы үлэтин кыайа хоту тутар дьоннор олор буолахтара дии. Маныхаттан дьэ Володяттан бэйэҥ билигин хамандыыр буола сылдьан биллэн турар хамаандаҕар эппиэтинэс буоллаа дии. Эн бу бэйэҕиттэн ураты тоҕус киһиэхэ барытыгар эппиэттиигин. Хамандыырдарга диэн туһунан күрэх баар дуо? Командирдарга диэн лучший командир диэн талыллар. Республика күрэхтэһии түмүгүн онно бу. Володя лучший командир буолла быйылгы күрэх түмүгүнэн. Эҕэрдэлиибит. Ото хөпче когда бастыҥ да буолуохтаах була биэс сылы быһа наада. Бэтэрээннээн баран. Отон дьэ бэйэҥ кэнниттэн хобут дьэ хим биэр туора маннык баҕар бэйэҕит туора үгэстээххит буолуо маннык ылла да маннык мин бүттүм бардым мына мин кэнниттэн киминэн аатыннар диэн бутаал баар олох билэ бэһэнэскэ баран туттарарыҥ буолуо. Туттарар Онно хобур үгэстэр бааллар да. Онду киирэр икту. Тун бүтэр бүтэрэн барбыт иин оҕолорбун кытта ыкса тутабыт. Оҕолор постоянно ыйыталаһаллар. Бары WhatsApp группабытыгар наар ыйыталаһа олороллор, наар тиһини баҕаран, на тэҥҥэ долгуйа олороллор. Бүтэрбиттэр үс түөрт сыл буолбут оҕолорбут ыйыталаһа, көмөлөһө такайа дьаллар наар. Дьэ, оттон оннук түмсүүлээх буолан хаалар Түмсүүлээх биирдиэ кэргэн курдук буолаллар. Тута тэйитэн кэбиспэт буолуохтаах. Оттон билигин төбө Володябыт хамандыырдаан бүттээччи ким буолар? Онтон кыра уолаттар бааллар. Киһи Ата уолаттар элбэх эбит ээ. Оттон хамандыыр диэн олох атын. Атын буолар. Олох атын. Кини олох авторитет буолуон наада. Олох эппиккэ дылы. Түмэ түтүөн наада буолар. Аха. Түбэтин олорбут олох Володябыт бу оскуола авторитета кэлэ. Авторитета кэлэ булар эбит. Дьэ чахчы даҕаны биллэн турар билин кэлин кэмҥэ уол оҕону иитиигэ улахан болҕомто ууруллар. Онон бу маннык клубтар үлэлэрэ биллэн турар таһаарыылаах буолар. Онон инникитин бу билиҥҥи бу кэмҥэ бу күҥҥэ бу ииппит үөрэппит үлэбит оттон кэминэн ону көрдөрөн иһэ буоллаачы. Оттон бүгүн аса декадан ыжытаабыкытар иһиэхэ махтанабыт. Бу курдук өттө өрүү кыайыылаах хотуулаах буолуҥ. Оттон Володя уонна баҕарбыт идэҕин оскуолаҕа ситиилээхтик түмүктээн, баҕарбыт идэҕин толору баһылаан дойдугун ааттата турар эрбэрдэ буларгар биһиэхэ баҕарабыт. Онуттан Дмитрийгэ булаттан дьэ курдук уолаттары түмэн, инникитин даҕаныттан биһиги студиябытыгар өссө да кэлэ турар бу маннык кубоктаргы туппутунан. Хас кубогы мунньан кэлэриҥ буолла? Бу бэһис кубок буолла да? Ох, бу буллаҕына республика бастакы кубокпут. Республика Ол иннинэ наар төрдүс республика наар төрдүс буолар этибит. Ото улууска наар бастакылар. Улууска наар бастакылар. Дьолон ол иһин дьэ сыры аайы кэлэ-кэлэ кытта кытталлар үһүс төрдүс миэстэ буолар буоллахтарына дьэ быйыл оскуолатын бүтэрэр сылыгар Владимир Кыдьык даҕаны түһүнэн быйыл бастакы миэстэни ылбыт эбит өссө маны таһынан кини бастыҥ хамандыыр ааты ылбыт. Онон төссө үлэҕэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри, онон инникитин да кыайа-хото тураргытыгар. Оттон чахчы даҕаны этэллэр дии, киһи олох хайнык да харгыстартан, ыарахаттартан иҥниэ уохтаах, оччоҕуна сыалын хайаан даҕаны ситиһэр диэн, онон бүгүҥҥү биһиги ону бигэргэттилэр. Онуттан бүгүн биһиги студиябытыттан дьэ бу курдук Чурапчы саамай бастыҥнара уонна авторитеттара биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаатылар. Эһиэхэ ситиһиилээх күнү. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит санатабыт эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри субуотатааҥы таһаарытын көрөлөрөҕүт бүгүн муус устар үһүс күнэ неделя күн оттон биллэн турар убуота. Бүгүн оттон Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания каналыттан арахпаккы буолуо диэммит эрэнэбит. Бу биһиги кэннибититтэн саҥа күн биэри кэнниттэн дьэ кэрэ кэпсээнэ саҕаланыаҕа 10 чаастан. 9 час 45 минута. 9 час 45 минуттан кэрэ кэпсээн саҕаланыаҕа. Бу манна оттон бу ааспыт нэдиэлэҕэ буолан ааспыт Далбар Хотун республикатааҕы күрэх кыайыылаахтара, кыттыылаахтара кэлэн бу биэриигэ кыттыахтара. Дьэ ол кэнниттэн 11 чаастан аһаҕас эфиргэ буоларын курдук чөл буолуоҕуҥ биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ. Манна оттон кулгаах, күөмэй, мурун, лор быраастара кэлэн оттон сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Онон этиллибит быраастарга эһиги ыйытылаах буоллаххытына, биһиги студиябытыгар эрийэн кэлиэххитин сөп, биитэр биһиги эфирбит кэмигэр WhatsApp нүөмэрэлэриэҕэ 894 279 22 62 бу WhatsApp-ка эһиги бэйэҕит ыйытыыгытын ыытаҥҥыт, бу специалистартан хоруйдарылыаххытын сөп. Онон 11 чаастан доруобуйаҕа туһуламмыт биэриини көрөгүтүн умнумаҥ уонна бары чөл буолуох диибит. Оттон көрөөччүбүтүгэр санатабыт, муус устар бэһис күнүттэн биһи ханаабытыгар дьоллоох буолуох диэн ыччаканаммыт ситком хаҕаланыаҕа диэн биһи эйиэхэ бүгүллэрбиппит хаһысты күнэ буолла, онтон бүгүн биһиги бу ситком геройдарын кытары көстөбүт. Главный геройдарын кытта. Ол курдук биһиэхэ бүгүн кэллэр Айина Слепцова уонна Семен Ларионов үтүө хастадына. Оттон дьоллоох буолуох диэн сериалбыт сериалга олох уһуллар дьон булахыт эһиги. Эрдэ ханна да көрбөтөҕүм сериалга эһигини. Төһөлөөх сериал таҕыста. Олортон төһө долгутуулаах эбитий? Төһө долгутуулаах тон бастаан долгутуулаах Олох буолан эрэр дии. Үлүһэн кадыр маннык туора маннык искитигэр олох кычыкалатара булуч. А, тон ол долгутук бэйэ долгуйап тоҕо дэргэн биир да сериятын бэйэ көрөлүкпүт. Биһиэхэ оннук даже оннук Кыр кусочек көрдөрбөтөхтөрө. Просто, блин, тизердер тахаллар, рекламный роликтара, вот саундтреке, саундтрегин оҥорон биэрбиппит. Ол клиба игин клибин көрбүппүт. Ону хас көрдөхпүтүнэ ох вау, имбэҕэбит короче. Онтон сериал таҕыстааны вообще хайдах буолбутун вообще Короче, хайдах буолар. Оттон уһуллар диэн хайдах эбит Айина? Ата уһуллар диэн басыы күннэргэ ынырыктык долгуйар этибит. Өссө уһуллуохпут иннинэ эрдэттэн хэрэттэхтэрэ дьэ. Ол онно өссө бу ынырык туох этэ хайдах уһуллабыт, хайдах буолабыт диэн. Онтон съемкалар басыы күннэригэр эмиэ иккиэн дөлбү долгуйааччыбыт. Аһара оонньуубуттуу, эбэтэр хитэ оонньообоппуттуу иҥин диэн. Онтон чэ сыыйа баайанньык үөрэнэн хаалбыппыт. Ото биһиэхэ эһигитини холобура республика үрдүнэн арааһааттан бэйэҕит саастыы дьоннор даҕаны дьон-сэргэ даҕаны блогердар быһыытынан көрөр буолуохтаах элбэх подписчиктардааххытчы дьэ бэйэҕит эмиэ кылгас манна күлүүлээх түгэннэри устуста таһаараҕыт дии холобура ону биһиги холобура манна диэн баар дии баҕар уһулла үөрэммиккит буолуо диэн туох артыннаах уратылаах эбит Кыракый пример телефон камерата дии. Телефон камерата, телефонун бэйэтин чэ iPhone iPhone хааттан атаха 65 тыһыынча дии. Онтон эйигин маннык уһулар камера хас да миллионнаах камера уһулар бай дии. Оны өссө звугун отдельно записьтыыллар, барыта маннык провод, онон манан камера, свет долгутуулаах буоллаа. Олох атын, короче. Эппиэтинэс. Эппиэтинэстээххин индия курдук. Оны бээн уһулар буоллаххына, бээн маннык төбөҕүттэн таһаарҕаан, что дозволено диэн курдук һэ. Онтон киинэ уһулар буоллахха мен, например, уһулаары турумун ютубка олох хахалары хахалы киинэлэри көрө буолбутум олох. Да, хайдах хаҥараллары, тональностары хайда өтий, как типа актерское мастерство курдук. Көрдүгүт сүбэлэр курдук. Да, ага, типа лайфхаки дикти курдуктары көрөр диэтим. Эһиэхэ сценарий да бериллэр. Сценарий да. Төбөлөтөөн тетүү биһиги көрөөччүбүтэр ол курдук бу сахалыы сериаллары устар биһиги компаниябыт сулууспатыгар бу курдук саҥаттан саҥа үлэһиттэр кэлэн иһэллэр. Ол курдук бу дьоллоох буолуох диэн сериалбыт сценариһа Октябрина Шестакова буолар. Онон кини эмиэ үлэтигэр бу сүрэхтэниитэ, онон эһигиниттэрэ тэҥҥэ эмиэ бииргэ долгуйарын кини биллэрэр. Онон биһиги коллегабытын Октяны эмиэ эҕэрдэлиибит. Оттон дьэ бу эһиги бэйэҕит оонньуур оруолларгыт кимэтэ Бэргэн уонна Айыына. Сайыына. Сайыына диэн. Уонна бу Семен уонна Айыына төһө атын дьонноруй? Онтон Ду оло бэйэҕитинэн сылдьаҕыттын. Э, вот, хану бэйэҕитинэн уота. Например, Сайыына по сценарию хатаан астаабат курдук. Онтон Айыына шүдүк астыр. Оннук туохтардаах тон наһаннык Ата туттарбыт хаптарбыт оннук же ди. Гынан баран Аха, характербыт деген атын хоҕус. Үөрэхпит, холобура бу бэргэн кэргэним ынырык үлэһит, күнү быһа үлэтигэр, наар харчы, дьонноруттан харчы ылбат, деген курдук. Онтон олоххо кини үлэһитэ хоос. Олоҕугар боростуой иҥин хоҕус бу. Боростуой бэйэ киһитэ, онтон онно туохара үлэ иҥин баҕайы сериалга. Үлэтигэр упса түспүт. Дьоннору иһирэр талар инди курдук сөбү. Ким эрэ чугаһаппат, ким эрэ чугаһатар инди. Уман оттон эһиэхэ төрөппүттэр игин диэн оруоллар кэбиттэрэ диэтэн. Ити курдук хобар тиһин кинилэр эмиэ хорохторо бу оонньуу бута дьоннор этэ эрээри атын дьону кытары алтыһан биир материал оҥорон таһаарар диэн төһө уустугуй? Ата үчүгэй. Маннык сразу булаҕын мин. Эрдэ хобу бистэ дьон бутах булахтара дии. Ха көрөҕүт. Ха көрбүт дьон буолла дии. Холобура Маам ким этэй? Андриана. Андриана. Эстрада театрына. Ото мамалаахпын. Эстрада театрын артыыската. Бааһынай. Привет, мам, диэбитим. Кэллэ кэлэ, здравствуйте, привет, мам. О, привет, ночи те хыллаан будубан. Олох хаҥа билсибит, хаҥа көрбүт киһим олох. Ону кытта уону уопсай тыл булан кэбистэ. Аха. Ото съемочный команда вот, съемочный команда ыннырык бэһили дьоннор олох. Командатын ыннырык бэх тутулуктаах жанатым, оны кинилэр маннык бэһили баадыка жаллар. Үөрэ-көтө. Ол оннук хас кэлбит киһи оннук эмиэ туох атмосфера киирэ Оны оннук же бара турар байтына. Төбөһүлэй буоланар иһиэхэ атмосфераны оҥорон биэрэ бахтара. Олох маннык ити сио маннык көрдөрбүккэр көрдүм ээ били кимнээх суутары билэр булаам дьүрэ. Таах курдук аннан киирбиттэр киирбиттэрэ буолуо дьэ. Ото уонна манна даҕатан эттэххэ Айина Сайына бэйэҥ артыыс идэлээххин дии. Аха. Ата былырыын АГИКИ актерскай бүтэрбитим. Гынан баран театрга миэстэ хоох олох. Ол иһин миэстэ тахсарын билиҥээҥҥэ диэри күүтэ сылдьабын уже сыл буолан эрэр. Ол гынан баран хомойох иһин оннук тахсыбат. Оттон бүгүн дьэ биһиги уонна бу көсүспүтчэ көрөөччүбүтэринэн хаҥа ырыаны кытары сүрэхтээммит өссө клиптаан көрдөрөбүт. Бу ырыа туһунан кэпсиэх. Ырыа туһунан да. Мин урут гастроллуур этим, бэйэм ыллыыр этим. Биир тэтим диэҥҥэ баардым, ити Коля Новгород, Харысхан Майтохоновтаах иһин. Онно ыллаан тохтообутум. Коронавирус юм бутар тохтообутум, онно конкретно Ютубка барбытым. Ютубка контент көтөҕө Ол онно көртөхпө дьэ сериал көстөн кэлэр. Кэл сериалга уһулун диэбиттэр. Уһула уһулар бэйэс алта серия улаартахпытына бүттэрэ. Эн ыллыыр этим батта диэбиттэр. Ыллыыр этим диэбитим. Давай саундтрекка саундтрек оҥороон да диэбиттэрэ сериалга. Ону чэ оҥорон көрүөм диэбитим. Андрей Васильевичтен Айстан диэн киһиэхэ барбытым сосиэппэр. Киниэхэ тиийбитим маннык ону үс чаас маннык тахан кэлбит эбээтинэн. Ырыабыт таххар демо-версията кинилэргэ ыытабын. Ону истэн баран этэллэр, ой, наһаа үчүгэй хитэри хуруй диэбиттэрэ. Олох ровно диэбиттэрэ. Ону такуйдууна бэм хүрээлдьибин ылыырбын. Да, хайдах кымы киһи айына барбата диэбитим. Оны айына ылыгын да нырык көр хайаабыта. Э, ох, ох, бэ болбута. Оны сиэтэн туран молохчага кэл микрофонга турбутум, ыллаа диэбитим. Маннык маннык матыыптыгын диэбитим. Киһим ыллаабыта, онно билигин Инстаграмга таарпыт бэһэ. Онно ыннырык элбэх отзыв вообще. Ыннырык элбэх отзыв кэлли. Да. Айына бас ыллырын баскытын иһиттэхтэрэ дьэ. Ону бары мантан Айына бу гастролду барара була. Иккиэн барар Биир ырыанан да. Биир ырыанан заалы мунньан концерттен. Ото мантан ырыан хуриергын дьэ хагалыр буллаан дьэ. Дуэтынан ырыалар. Салгыр буллаан дьэ. Оннук буолар буолуо, буолар буолла. Туоттан айылаах симал бүгүн кэлэн ычытаап кытары хамахтанабыт. Эһигин кытары тэҥҥэ эмиэ долгуйа бу бэнидиэнньиги муустар бэһис күнүн биһиги эмиэ күүтэбит. Чахчы даҕаныттан сахалыы тыллаах сериалбытын көрбөтөхпүт тараатта. Тохоруна хамсыга да биһиэхэ мэһэйдээтэ. Онон дьэ саҥа үлэ билигин сүрэхтэнэр кэмэ чугаһаабытынан эҕэрдэлээн тураммытыттан махтанабыт. Онуттан инникитин да айар үлэҕэ тиэстииһэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүбүт туттан билигин биһиги дьэ бу Семен Ларионов тылларыгар, Айастаан мелодиятыгар биһиги дьоллоох буолуох тилэрэн истиэхпит. Истиэхпит дьэ онон бу сүрдээх үчүгэй саҥа ырыанан, саҥа клибынан биһиги бүгүҥҥү эфирбитин түмүктүүбүт. Кырдьык даҕаны бары Чахчы дьоллоох буолуох. Буолуҥ. Биһи олохпут суол Ол тухары миигинниин бииргэ буол Тапталбынан тол Эн биһиги дьоллоох киһи бу сиргэ сол Аттыбар баргына от буолан умайабын Хаһан да бүппэтин бу сылаас тапталын Үйэм тухары эйигин таптыам даҕаро Аттыбар эрэ буол уонна дьоллоох боло Аттыбар эрэ буол, дьоллоох буолуо Аттыбар бар гына от буолан умайабын Хаһан да бүппэтин бу сылаас тапталын Үйэм тухары эйигин таптыам доҕору Аттыбар эрэ буол уонна дьоллоох боло Аттыбар бар гына от буолан умайабын Хаһан да бүппэтин бу сылаас тапталын Үйэм тухары эйигин таптыам доҕору Аттыбар эрэ буол уонна дьоллоох боло Аттыбар бар гына от буолан умайабын Хаһан да бүппэтин бу сылаас тапталын Үйэм тухары эйигин таптыам доҕору Аттыбар эрэ буол уонна дьоллоох боло